Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos räägime lähemalt ehitatavuse analüüsist. Täpsemalt tutvud sa esmalt projektmudeliga ja seda siis Autodesk Navisworks tarkvara vahendusel, mis järel liigud sa Autodesk Revit tarkvarasse, et vaadata lähemalt, kuidas vaikimisi komponente ehitatavuse tähenduses ära jagada. Me vaatame seda ära jagamist või detailsuse lisamist seinte ning põranda elementide näitel. Esmalt aga avame Autodesk Navisworks tarkvara ning kontrollime Navisworks ning Autodesk Revit tarkvara omavahelist suhtluskanalit. Teisisõnu klikin ülal vasakus nurgas Application, Options, File Readers ning Revit. Ning lihtsalt veendun, et põhiparameetrid, kuidas me Reviti faile Autodesk Navisworks tarkvarasse sisse võtame, kuidas need on seadistatud. Coordinates jääb hetkel Project Internal ning Convert kui Entire Project ja ka ülejäänud sätted siis üle kontrollida. Ning klikin OK. Seejärel klikin Open ning näitefailide kataloogist avan Hospital Constructability Model Start Open. Tegemist on taas siis NWF faili tüübiga, mis tähendab, et see kaasab endas ka osasid NWC faile, mis peavad olema leitavad. Paiknevad need siis samuti näitefailide kataloogis. Ma lisan siia osa mudeleid. Selleks ribabaan Home ning Append ja valin näitefailide kataloogist Autodesk Revit faili Hospital Structural.rvt. Klikin Open. Konstruktsiooni osamudel on lisatud. Mul on võimalik mõjutada, kuidas ma mingeid valikugruppe näen. Saan selleks kasutada töövahendid Home ribabaanil ning Appearance Profile. Seejärel klikida nupul Load ning näitefailide kataloogist leian ühe eelnevalt ette valmistatud esitus stiili faili. Valin selle, klikin Open. Ma näen paremas sektsioonis siis, mis moodi värvitoone kaasatakse. Selliselt on mul võimalik ka endal luua oma enda profiil või siis ettevõtte standardipõhine profiil ja salvestada see edasiseks kasutamiseks. Hetkel klikin lihtsalt Run, et see rakendada ning näen, et visuaalis minu värvitoonid muutuvad. Seejärel sulgen Appearance Profile dialoogi. Võin mudelit kergelt pöörata, et näeksin seda rohkem pealt vaates ja kasutades Select töövahendit võin näiteks valida siin mõningaid põranda komponente. Kui ma kuvan siia kõrvale Properties ja paleti, näiteks ribabaanilt ja Properties, siis panen tähele, et need parameetrid, mida siin kuvatakse, tulevad otse Autodesk Revit failist. Hetkel aga on see kui tervik komponent, mis ei tähenda ka seda, et ehitusetapis seda korraga näiteks valatakse, vaid seda teostatakse valudena, mistõttu ma saangi Autodesk Navisworks tarkvaras teha siin märkuse, et antud komponendid või komponent tuleb jagada valudeks. Enne veel ma võin vaadata ka Selection Tree paletile ning näen, millistest komponentidest see hetkel koosneb. Aga lähen ribabaanile Review, kasutan töövahendit Add Tag ning klikin ühel põranda komponentidest. Vasaklik. Seejärel lisan ka kommentaari Jagada põranda valudeks ja klikin OK. Seeläbi salvestatakse mulle automaatselt ka vaatepunkt, mille juurde on hiljem lihtne naasta ja näha sellega seotud kommentaari. Hetkel ma sellest Add Tag töövahendist väljun, võin klikkida näiteks ka Select töövahendil uuesti ja pööran mudelit, näiteks selliselt. Liigun uuesti ribabaanile Home, klikin Append ja valin nüüd Hospital Architectural.rvt, ehk siis toon sisse ka arhitektuurse osamudeli Open. Peale importi ma suurendan veidi vaadet ja klikin näiteks ühel alumistest seinaelementidest. Panen tähele, et see on kõik üks tervik ning Properties ja palett kuvab mulle selle kohta ka lisainfot. Lisaks Selection Tree näen, et siin on siis samuti see kui üks tervik, aga erinevad materjalid moodustavad siis selle seina. Lisan ka siia kommentaari, kuna see sein valatakse koha peal, et seda tehakse osade kaupa. Liigun ribabaanile Review ning valin taas Add Tag töövahendi, teen seina peal kliki ning lisan kommentaari näiteks jagada osadeks, ehitustegevuste järjestamiseks ning koordineerimiseks. Seere klikin OK. Nüüd, kus ma olen lähemalt uurinud virtuaalset ehitusmudelit ja olen näinud, et siin hetkel need mudelikomponendid on rohkem kui projekteeritud elementid, millel pole üks ühest vastavust sellele, kuidas seda tegelikult välja ehitatakse või ellu viiakse, naasengi Autodesk Revit tarkvarasse, et teha seal siis vastavad täiendused mudelielementides, millele siin ka põgusalt viitasime või märkuseid tegime. Ja olen liikunud Autodesk Revit tarkvarasse, et seda jagamist siin tekitada.
kuid esmalt teeme põgusa ülevaate, kuidas me saame vaateid paremini organiseerida, et jõuda siis lõpuks ka selleni, et valimegi need üksikud komponendid, mida siis on vaja ära jagada. Olen avanud Reviti projekti Hospital Architectural ja seda siis ikka näite failide kataloogist. Ja vaatame esialgu lihtsalt mõnda vaadet, et saada aimu sellest projektist siin Reviti tarkvaras, 3D Fuse sektsioonist, teen topelklõpsu 3D Architectural vaatel ja saan seejärel mudelit pöörata või kasutada ka ViewCube'i, et valida siit näiteks Southwest isomeetriline vaade. Teen siia kõrvale lahti ka konstruktsiooni osamudeli, klikin Open, Hospital Structural, Open. Selles projektis teen näiteks topelklõpsu Foundation Plan peal, võin seejärel liikuda uuesti 3D vaatele, Default 3D View. Mul on võimalik 3D vaadet filtreerida ka läbi ViewCube'i, teen sellel parema kliki, valin seejärel Orient to View, Floor Plans ning Structural Plan, Foundation Plan. Klik sellel. See on lihtsalt üks viis, kuidas mudelit navigeerida. Muidugi võin kasutada ka teisi meetodeid. Mulle kuvatakse siis vundamendi plaan ja joonis alas ma valin selle lõike perimeetri ning redigeerin seda fookusega keskmisele osale. Ehk siis tirin neid perimeetrid veidi kokku poole. Nüüd vaatan taas seda 3D vaatena, ehk siis ViewCube ning valin siit South East isomeetrilise vaate. Ja seejärel liigun Project Browser paletile, siin kus mul on kirje 3D. Ma teen parema kliki, valin Rename ning panen selle nimeks kui 3D Export Foundations ning Zone A. Enter. Seejärel teen sellest duplikaadi, parem klik, Duplicate View ning Duplicate. Ning sellele annan nimetuse Rename kui 3D Export Framing Level 1 ning Zone A. Enter. Selle vaate juures ma liigun uuesti ViewCube'i peale ning valin siit Front vaate. Suurendan vaadet, valin perimeetri ja nihutan seda veidi üles poole, enam-vähem selliselt. Ja korrigeerin ka perimeetrid nii, et võtan selle veidi kitsamaks, et fookus oleks just sellel alal. Nüüd ViewCube ja võtan siit South East vaate. Liigun nüüd uuesti arhitektuursesse osamudelisse, näiteks siit ülevalt Switch Windows ning kohe ka vaate 3D Architectural. Selles projektis teen topeltklõpsu Floor Plans sektsioonis First Floor Plan ning ka avan Default 3D View. Nüüd redigeerin seda vaadet läbi ViewCube'i parem klõps, Orient to View, Floor Plans ning Floor Plan, First Floor Plan. Klik ViewCube'i peal valin uuesti South East nurga. Nüüd on minu vaade piiritletud esimese korruse lõikes ning suurendan vaadet. Siin on mul juba mugavam valida neid üksikuid seinaelemente, millele viidati ka Navisworks tarkvaras, et sellised tuleb ära jagada. Aga hetkel, kui üks seinaelement on valitud, teen parema klõpsu, Select All Instances ning Visible in View. Võin seejärel kasutada View Control Bar riba, Temporary Hide Isolate ning Isolate Element. ViewCube'i peal omakorda liigun top vaatele ja pööran seda läbi nende noolte sellisele vaatenurgale. Seejärel sulgen vaate Project Browser paletil 3D Fuse sektsioonist. Valin nüüd vaate 3D Architectural First Floor Podium. Võin kasutada View riba baani ning Windows Tile, et panna enda vaated kõrvuti. Sulgedes seal hulgas liigseid vaateid, võin panna need vaated ka üksteise kõrvale, et fookus on just sellele osale. Aga seda elementide jagamist me vaatame juba teise näite baasil. Ehk siis seda mudelit hetkel edasi redigeeri, sulgen vaated ja ka projekti. Muudatusi salvestada pole vaja. Liigume nüüd lihtsama Autodesk Revit näite faili, kus siis reaalselt teostame elementide jagamise, nii nagu Autodesk Navisworks tarkvaras seda kommenteeriti. Ehk siis vaatame ehitatavusega seotud detailsuse lisamist. Näite failide kataloogist avan nüüd Reviti projekti Constructability Modeling Start ja Open. Siin Project Browser paletil teen topeltklõpsu level 1 peal. Nüüd linkin siia teise Reviti projekti Insert ning Link Revit ja näite failide kataloogist valin Basic Concrete Construct. Klikin Open. Ma soovin ligipääsu selle lingitud faili elementidele, mis tõttu ma kasutan Copy Monitor funktsionaalsust. Liigun Collaborate baanile, Coordinate tahvlilt, valin Copy Monitor ning Select Link. Vaate alas klikin nüüd lisatud lingi perimeetril ja kuvatakse palett Copy Monitor.
Siit valin copy töövahendi options bar ribal, ütlen, et soovin valida korraga mitu elementi, mida järgida, eks linnuke multiple, ja hoian all nüüd Ctrl klahvi, et valida iga hoone telg, mis meil siia lisatud on, hoian all Ctrl klahvi. Nüüd options bar ribal klikin finish ja kuvatakse siis väike sümbol, et seda järgitakse. Naasen uuesti copy monitor paletile ja ütlen ka siin copy monitor ning finish. Aktiveerin nüüd vaikimisi 3D vaate, default 3D view, ning liigun ribapaanile manage, seejärel settings tahvel ning project parameters. Avanevas dialoogis project parameters lisan kaks uut parameetrit. Selleks klikin esmalt add nupul, näiteks crane number. Paremas sektsioonist categories klikin nupul check all. Type of parameter on text ning group parameter under valin siit hüpikust construction. Klikin OK. Lisan veel ühe parameetri, klikin nupul add. Jällegi check all. Nimetusena annan nüüd pour sequence. Type of parameter on text ning group parameter under on construction. Klikin jällegi OK. Kaks parameetrit on lisatud, seega project parameters dialoogis klikin ka OK. Joonis alas, kasutades tab klahvi, valin näiteks selle seina. Seejärel ribapaanil modify RVT links, klikin nupul create parts. Vaate alas, valin ka teise seina. Ütlen ka siin create parts. Valin tab klahvi kasutades, ka põranda ja jällegi create parts. Ning lisaks ka kahe fundamendi osas kasutan tab klahvi, valin ühe, klikin create parts ning ka teises servast. Ikka tab klahviga saan valida ning create parts. Nüüd valin need kaks nii-öelda fundament seina ja lisaks ka põranda ning propertise paletil saan kasutada nüüd construction sektsioonis meie uusi parameetreid. Crane number panen siia väärtuse 1 ning valu tähenduses panen siia pause seconds ka 1. Klikin apply nupul. Vajutan escape klahvi, et tühistada eelnev valik. Valin nüüd kaks seina control klahviga ja nende puhul ütlen crane number kui 1, aga pause seconds on 2. Ja vajutan apply nuppu. Endiselt on need kaks seina mul valitud. Ribapaanil modify parts valin divide parts. Lähen nüüd omaette režiimi modify division. Siit ribapaanilt valin edit sketch skitseerimist. Soovin teostada kindlal töötasapinnal. Selleks workplane ja klikin nupul set. Avanevas dialoogis specify new workplane name realt valin siit hüpikust level 1 ja klikin OK. Lisan nüüd selle vasakpoolsele seinale seina jagamise. Sisuliselt skitseerin siia kaks joont tasapinnale. Ta peab lihtsalt lõikama seda seina. Üks joon, escape klahvi ning teine joon. Muidugi saan ma kasutada täpseid vahekauguseid, mõõte ja nii edasi. Nii et ka teine joon. Klikin seejärel ribapaanil finish edit mode. Panen tähele, et komponent on jagatud. Võtan uuesti edit sketch töövahendi, aga nüüd keskendun parempoolsele seinale. Lisan ka siia jagamise joone, escape töövahendist väljuda. Hoian all Ctrl klahvi ning tirin selle joone siit eemale, et teha sellest koopia ja seega ka märkida ära teine jagamise asukoht ja veel korra Ctrl klahvi hoian all, et paigutada see joon. Escape komponendi valik tühistada. Seejärel taas finish edit mode ning modify division võin ka siin klikkida finish edit mode. Nüüd valin kaks alam seina komponenti control klahviga ja ribapaanil modify parts ütlen, et need on kui üks valu merge parts ja vajutan escape klahvi, et tühistada komponentide vali. Valin nüüd kõik need üksikud seina komponendid välja arvatud see kõige parempoolsem. Ribapaanil modify parts valin divide parts. Nüüd soovin ma ka vertikaalis neid jagada. Selleks kasutan Intersecting References. Klik nupul, veendun, et filter oleks levels ning aktiveerin siin level 2. Kuid lisaks panen ka offset väärtuse kui 0.3. Klikin OK. Panen tähele, et nüüd on ka vertikaalis need ära jagatud. Klikin uuesti Finish Edit Mode. Nüüd valin selle kõige parempoolsema seina elemendi ning ribapaanilt valin Divide Parts. Klikin ka Edit Sketch töövahendil ning lisan jagamise joone. Näiteks enam vähem selliselt.
Escape. Klikin siin Finish Edit Mode ja propertise paletil saan ma märkida, et kui suur on nende elementide vahe selles liitepunktis. Cap Real lisan selleks 25 mm, sest meie projekt on millimeetrites. Klikides Apply ja suurendades vaadet, näen, et need kaks elementi on nüüd üksteisest veidi eemal, ehk siis liitepunkt. Mul on võimalik ka täpsustada see liitepunkti geomeetria, selleks Division Profile ja valin siit hüpikust ühe olemasoleva stiili, milleks on Notch Notch. Edge Match Real valin hüpikust Mirrored ning klikin Apply. Näen ka muudatust kohe enda vaates. Seejärel ribabaanil Finish Edit Mode. Liigume nüüd põranda juurde. Valin põranda ning ribabaanil Modify Parts valin Divide Parts. Selle põranda jagamise teeme me hoone telgede baasil. Klikin seega Intersecting References nupul, valin ülevalt hüpikust Creeds ning seejärel klikin nupul Check All. Klikin OK. Minu põrand on seega jagatud üksikuteks valudeks. Klikin Finish Edit Mode. Mul on võimalik enda vaatekuva esitada erinevat moodi selles tähenduses, et kas näidatakse mul jagatud komponente või näidatakse nii-öelda tervik komponenti. Selleks propertise paletil Parts Visibility Real panen tähele, et hetkel on Show Parts. Saan siit hüpikust valida ka Show Original ja seejärel näen neid samu komponente, mis siis olid enne ära jagamist. Mul on võimalik kuvada ka kõike koos Show Pose ning Apply. Seejuures panen tähele, et kui liigun hiirega nüüd komponenti peale ja vajutan Tab klahvi, siis saan valida mõlemaid variante. Aga jään endiselt selle variandi juurde Show Parts ning Apply. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas projekteeritud elemente jagada ehitatavuse põhimõttel. Ja meie vaatasime hetkel siis seinte ja põranda näidet. Sulgen selle faili ning soovi korral võin selle enda jaoks salvestada. Endiselt Autodesk Revit tarkvaras klikin Open ning valin Hospital Architectural ja Open. Aktiveerin vaate Export 3D Fuse sektsioonist 3D Walls Exterior Export topeltklõps ning valin vaate suunana View Cube vahendusel South-West. Seejärel kasutades taas View Cube'i valin nüüd Top vaate. Ja peidan siit hetkel osad komponentid, tõmban paremalt vasakule valikuaknaga üle nende komponentide ning klikin Temporary Hide Isolate ja Hide Element. Seejärel valin vasakult paremale järgmised komponentid ning peidan ka need Isolate, Hide Element. Valin nüüd uuesti South-West vaate ja saan selle kui täiendatud projekt vaate ehitatavuse tähenduses eksportida Navisworks tarkvarasse. Selleks Add-ins, External Tools, Navisworks ja siiastan nimetusena näiteks kui Hospital, Architectural, External Walls ning Zone C. Ehk siis ma ei pea eksportima tervet mudelit, vaid kuna projekti viiakse ellu ka osade kaupa, siis just seetõttu on ka Revitis tekitatud mul sellised erinevad tsoonid. Klikin nupul Save. Avan siia kõrvale ka tehnosüsteemide osamudeli, klikin Open ja valin Hospital HVAC Open. Avan siit 3D Wing A vaate topeltklõps ja seejärel eksportin selle Add-ins, External Tools, Navisworks ja näitefailide kataloogi Hospital HVAC Zone B Wing A NVC Save. Äsja just lõpetasime Autodesk Revit tarkvaras elementide jagamise ning vaatasime ka võimalusi, kuidas siis erinevaid osamudeleid uuesti eksportida Navisworks formaati. Ja siin lihtsalt siis avame uue iteratsiooni enda koondmudelist, klikin Open ja valin näitefailide kataloogist seekord Hospital Constructability Model.nvf Open. Nüüd lisan siia Revitist eksportitud vaate, Home Rivavaan, Append ja Hospital HVAC Zone B Wing A. Klikin Open. Panen tähele, et tehnosüsteemide osamudel on lisatud koondmudelisse. Liigun seejärel Home ribabaanile ja Select and Search valin Sets ning Manage Sets. Kui Sets palett on avatud, siis ribabaanilt valin Find Items. Seeläbi saan defineerida filtri, mille baasil komponente valitakse. Näiteks paremas sektsioonis Category valin System Type, võin seda veidi ka laiendada. Seejärel Property on System Classification, Condition on võrdub ning Value on Supply Air. Klikin dialoogi allosas nupul Find All. Panen tähele, et minu vaates siis vastavad komponendid tõstetakse esile. Liikudes paanile Sets, saan klikida nupul Save Search.
ja annan uueks nimetuseks HVAC Supply Air Zone B ning Wing A. Enter. Nüüd loon uue filtri ja Find Items paletil vahetan välja, et nüüd Return Air. Klikin nupul Find All. Mudeli vaates jällegi komponentid valitakse, Sets paletil klikin Save Search ning annan nimetuse kui HVAC Return Air Zone B Wing A. Enter. Sulgen Find Items paleti. Seejärel ribapaanil Home ning Append ja näitefailide kataloogist lisan nüüd ka elektri osamudeli Zone B Electrical Open. Komponendid on sellega lisatud, näen ka enda vaates. Klikin uuesti Append peal ja valin nüüd Zone B Internal Walls. Klikin Open. Sellega lisan ka seinad enda hoond mudelisse. Liigun tagasi Sets paletile ja mul on võimalik neid valikugruppe ka salvestada, eksportida ja siis samamoodi importida olles mõnes teises projektis. Ehk siis ei pea hakkama jälle otsast peale selliseid standardseid valikugruppe, mis baseeruvad mingitel kindlatel parameetritel uuesti looma. Hetkel ma just importingi eelnevalt salvestatud valikugruppide definitsioonid, klikides paremas servas oleval nupul Import Search Sets ja näitefailide kataloogist leian ühe XML faili Navis Revit Search Sets Hospital Open. Minu sets palett täieneb nüüd erinevate valikugruppidega. Võin seejärel, sõltuvalt muidugi vaatest, klikkida erinevatel importitud valikugruppi definitsioonidel, et näha seeläbi, millised komponendid minu mudelist hetkel siis esile tõstetakse. Valin uuesti ribapaanilt Home ning Appearance Profile. Siin liigun paanile By Set ning klikin nupul Refresh. Seejärel klikin nupul Load ja näitefailide kataloogist valin Appearance Profile Hospital By Sets Open. Klikin nupul Run ja minu mudeli komponentide visuaali muudetakse, lähtuvalt siis nendest seadetest, mida ma näen ka siin dialoogis. Seeläbi saame väga lihtsasti luua standardipõhise esitusviisi. Sulgen Appearance Profile dialoogi ja võin soovi korral kasutada seejärel Walk töövahendit, et enda mudelis ka ringi liikuda. Vaadata seda erinevate vaatepunktide alt.